מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף ט"ו עמוד ב'. לאמיר הייבן דף ט"ו עמוד א', די לעצטע אכט שורות. מיר האלטן אינמיטן ארומרעדן די מעשה מיט אחאי. אחאי וואס באמת איז געווען אלישע בן אבויה, געווען א גרויסער איד, א ערליכער איד, א גרויסער תלמיד חכם. אויף אזוי ווייט האט זוכה געווען אפילו אריינצוגיין צו די אויבערשטע פרדס, אריינגיין אין הימל. און ער קומט אן דארטן, זעט ער דארטן ווי דער מלאך זיצט. און ער וואונדערט זיך, זיצן דארטן? נישט דא קיין ישיבה דארטן. דער מלאך זיצט יא. און אויך האט געזען גרויסע שמות זענען אויף אים. האט ער פארשטאנען, אה, אפשר שתי רשויות הן, ס'דא א באשעפער, און חס ושלום ס'דא נאך עפעס א רשות דא, ס'דא נאך עפעס איינער וואס פירט דא. און נאכדעם האט אנגעהויבן צו גליטשן. ער האט געהערט די בת קול ווי די בת קול זאגט אים, שובו בנים שובבים חוץ מאחר. האט זיך געמאכט א חשבון איין מינוט, אז איך קען שוין נישט מאכן קיין תשובה, אויב אזוי פיין, לאמיך אויסגיין לתרבות רעה. און ווי די גמרא האט שוין דערציילט עטליכע מעשות, זאכן וואס ער האט געטון. און אויף דעם דערציילט די גמרא יעצט ווייטער. תנו רבנן, מעשה באחר שהיה רוכב על הסוס בשבת, ער איז געריטן אויף א סוס אויף שבת, והיה ר' מאיר מהלך אחריו ללמוד תורה, ר' מאיר איז פון אונטער אים נאכגעגאנגען, האט געוואלט לערנען תורה. מפיו פון זיין מויל. איז אמר לו, זאגט אים אחר, מאיר, חזור לאחריך, גיי צוריק, שכבר שיערתי בעקבי סוסי, איך האב שוין אויסגערעכנט מיט די טריט פון מיין פערד, עד כאן תחום שבת, ביז דא איז תחום שבת, דאס הייסט פון דא און ווייטער, גיי נישט ווייטער, דו ביסט דאך א ערליכער איד, דו ר' מאיר ווילסט דאך יא מאכן זיכער דו האלטסט כקלה וחמירא, אוודאי מדרבנן דא א איסור פון תחום שבת, stop גיי נישט ווייטער, ווייל דא ענדיגט זיך תחום שבת. אמר ליה זאגט אים ר' מאיר, אף אתה חזור בך, זאגסט מיך איך זאל צוריק גיין, דו זיי אויכעט חוזר, זיי חוזר בתשובה. אמר ליה זאגט אים אחר, ולא כבר אמרתי לך, האב איך דיר דען שוין נישט געזאגט, כבר שמעתי מאחורי הפרגוד, איך האב שוין געהערט מאחורי הפרגוד, שובו בנים שובבים חוץ מאחר, איך בין א פארלוירענער, פאר מיך נישט דא קיין האפענונג, איז פאר דעם איך לאז, לאז מיך אפ, איך גיי נישט מאכן קיין תשובה, איך בין א פארלוירענער. דו ביסט אבער ערליכע איד, מאך זיכער, חזור בך גיי צוריק, ווייל פון דא און ווייטער גייסטו עובר זיין אויף תחום שבת. תקפיה, ר' מאיר כאפט אן דעם אחר, און עייליה לבי מדרשא, און ער שלעפט אים אריין אין בית מדרש. ער האפט מיט דעם וואס ער ברענגט אים אריין בית מדרש, אפשר לאמיר צוריק ברענגען און זאל זען די אלטע צייטן וואס ער האט געהאט, אפשר דאס וועט אים אויפוועקן. איז אבער אמר ליה לינוקא, אחר גייט צו צו א קינד, און ער זאגט פארן קינד, פסוק לי פסוקיך. ס'איז געווען א נארמאלע זאך, אזוי ווי היינט איז דא א גורל הגר"א, איז דעמאלטס געווען אזא נארמאלע זאך, מען גייט צו צו א קינד, און מען זאגט פארן קינד, פסוק לי פסוקיך, זאג מיר דיין פסוק, און לפי דעם וואס קומט ארויס, איז דאס געווען עפעס א שטיקל רמז צו דעם מענטש, זאכן וואס זענען נוגע פאר אים. איז זאגט אחר פאר דעם קינד, פסוק לי פסוקיך. אמר לו, זאגט אים דער קינד, כ'וועל דיר זאגן א פסוק אין ישעיה, אין שלום אמר ה' לרשעים. די נארמאלע שטייגער איז געווען מ'קומט אריין אין בית מדרש, מ'גריסט זיך שלום איינער פאר'ן צווייטן. און דא זאגט דער קינד צו אחר דעם פסוק, אין שלום אמר ה' לרשעים. האט אחר פארשטאנען אה, דאס איז א message צו אים, פאר אים איז נישט דא קיין שלום, פאר אים איז נישט דא קיין האפענונג. אבער עייליה לבי כנישתא אחריתא, נעמט אריין אין א צווייטע בית מדרש אריין. נאכאמאל די זעלבע מעשה. אמר ליה לינוקא זאגט אחר צו דעם קינד, פסוק לי פסוקיך, זאג מיר דיין פסוק. אמר לו האט אים געזאגט דעם פסוק אין ירמיה, כי אם תכבסי בנתר, אז דו גייסט מיך אויסרייניגען און אויסוואשן, בנתר איז אזעלכע רייניגונגס מאטעריאלס, ס'הייסט שטארקע זאכן. ותעבי לך בורית, דו גייסט מיך אויסוואשן מיט זייף, נכתם אין עוונך לפני, זאגט די פסוק זאלסטו וויסן ס'וועט גארנישט העלפן, דיינע עבירות גייען נישט אוועקגיין, זאלסט קראצן און גראבן און טון, ס'וועט נישט אוועקגיין. איז ווייטער האט אחר דא פארשטאנען דאס א message צו אים, אז אפילו ער גייט רייבן, ער גייט מאכן תשובה, ער גייט זיך איבערבעטן, נישט דא קיין האפענונג פאר אים. איז עייליה לבי כנישתא אחרינא. נעמט אים יעצט זיין תלמיד ר' מאיר און שלעפט אים אריין צו א צווייטע בית מדרש. אבער אמר ליה, זאגט ער ווייטער אחר צו דעם קינד לינוקא צום קינד, פסוק לי פסוקיך, זאג מיך דיין פסוק. אמר ליה, האט די קינד אים געזאגט דעם פסוק אין ירמיה, ואת שדוד מה תעשי. כאילו מען רעדט דא צו א זונה. דו זונה ביסט שוין אלט געווארן, יעצט ביסטו אין צרות, קיינער נישט אינטערעסירט אין דיך, ביסט אין א פעקל יעצט. מה תעשי, וואס גייסטו יעצט מאכן? כי תלבשי שני גייסט דיך אנטון שיינע רויטע קליידער, כי תעדי עדי זהב גייסט דיך אנטון מיט שיינע גאלדענע צירונג, כי תקרעי בפרך עיניך גייסט שיין איינפארבן דיינע אויגן, לשווא תתיפי זאלסטו וויסן ס'וועט דיך גארנישט העלפן, לשווא תתיפי דו ביסט געגאנגען פון אזא וועג, דאס איז דיין אייגענע חשבון, אפילו מיר זענען אמאל געווען דיינע חברים, מיר זענען אמאל געווען פון דיין סביבה, און זיי האבן נישט אינטערעסירט אין דיך, לשווא תתיפי. האט אחר ווייטער פארשטאנען דעם פסוק רעדט צו אים. זאלסטו וויסן לשוא תתיפי, ער וועט מאכן תשובה, ער וועט זיך מקרב זיין צום באשעפער, און לכאורה דער קינד זאגט אים דא זאלסטו וויסן לשוא תתיפי. עייליה לבי כנישתא אחריתא, איז ער ווייטער געגאנגען צו א צווייטע בית מדרש, עד דעייל לתליסר בי כנישתא, ביז ער איז אריינגעגאנגען צו דרייצן בתי דרייצן בתי מדרשים, און כולהו פסקו ליה כי האי גוונא, יעדער איינער האט אים געזאגט עפעס אזא סארט געדאנק, עפעס אזא סארט פסוק, און ער האט פארשטאנען דאס איז עפעס א message פאר אים, אז דער רבונו של עולם איז נישט אינטערעסירט אין אים. אזוי ווי שוין אויסגעשמועסט אויפן פריערדיגע שיעור, אוודאי נישט צו זאגן אז ער וואלט נישט געהאט דעם כח צו מאכן תשובה, אוודאי יא וואלט ער געקענט מאכן תשובה, נאר וואס דער אייבערשטער האט אים אריינגעגעבן אזא סארט נסיון, אז אפילו די אלע זאכן שפעטער וועלן מיטשפילען מיט דעם, און ער זאל פארשטיין ניין דאס איז אלעס נאר א נסיון. איך ווייס באמת באמונה שלימה אז דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט תשובה אויפן וועלט, און די תשובה איז געמאכט פאר יעדעם איינעם, און אפילו אין אזא מצב, און אפילו איך האב געהערט א בת קול, און אפילו איך האב געהערט די פסוקים, נישט דא אזא זאך אז תשובה קען מען נישט מאכן, און דאס וואלט ער געדארפט אננעמען, האט עס אבער נישט אנגענומען. ווי די גמרא דערציילט יעצט, איז ער געגאנגען צו נאך א בית מדרש, לבתרא, סא די בתרא באנק צו דא איצט, לבתרא, צום ביים לעצטן בית מדרש, אמר ליה זאגט אים, פסוק לי פסוקיך, זאגט ער ווייטער פאר די קינד, זאג מיר דיין פסוק. אמר ליה זאגט אים די קינד, ולרשע אמר אלקים, מה לך לספר חוקי וגומר. דערציילט די גמרא אז ההוא ינוקא הוה מגמגם בלישניה, דער קינד וואס האט דא געהאט געפרעגט האט אביסל געשטאטערט, האט נישט געקענט קלאר אויסזאגן די ווערטער, און נשתמע כמה דאמר ליה, איז דאס האט זיך געסאונדט צו אחר כאילו האט אים געזאגט ולאלישע אמר אלקים, נישט ולרשע נאר ולאלישע, האט ער פארשטאנען אדער כאילו די קינד זאגט מיר דא ולאלישע אמר אלקים מה לך לספר חוקי. און אויף דעם זאגט די גמרא, איכא דאמרי, ס'דא אזעלכע וואס זאגן אז סכינא הוה בהדיה, א מעסער האט ער געהאט מיט זיך, וקרעיה האט צעשניטן דעם קינד, ושדריה לתליסר בי כנישתא האט ער ארומגעשיקט צו די אלע דרייצן מדרשים וואס ער איז פארדעם געווען, האט ער געשיקט א שטיקל פון דעם קינד צו ווייזן, איך בין נישט אינטערעסירט אין תורה, איך בין נישט אינטערעסירט אין באשעפער, לאזטס מיך אפ מיט די גאנצע זאך. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן ניין אז אמר האט נאר געזאגט, אי הוה בידי סכינא, וואלט איך ווען געהאט א מעסער, הוה קרענא ליה, וואלט איך עס, וואלט איך צוריסן דעם קינד. ס'דא אנדערע וואס זאגן, קען דאך נישט זיין, ר' מאיר שלעפט אים אריין אין בית מדרש, און ס'קומט ארויס אזא מכשול פון דעם אז א קינד ווערט דא געהארגעט, קען נישט זיין. נאר ס'מיינט צו זאגן אז ער האט צוריסן דעם ספר, די מגילה פון וואס די קינד האט פארגעליינט, האט ער גענומען די מגילה צו געבן א צורייס מיט א מעסער צו דרייצן שטיקלעך, האט עס ארומגעשיקט צו יעדעם איינעם, זאלסטו וויסן כ'בין כופר בכל, די אלע זאכן וואס ענק לערנען וואס ענק ליינען, איך האב נישט קיין שייכות מיט דעם, כ'בין כופר מיט די אלע סארט זאכן. דערציילט די גמרא כי נח נפשיה דאחר, ווען אחר איז אוועק פון דער וועלט, אמרי, האט מען אין הימל געזאגט, לא מידן לדיניה, מען גייט נישט מאכן קיין דין תורה אויף די אלע שווערע שלעכטע זאכן וואס ער האט געטון, ולא לעלמא דאתי, מען גייט אים אויך נישט אריינלייגן אין גן עדן. און די גמרא איז מסביר, ליתא לא מידן לדיניה, מען גייט נישט געבן קיין דין, משום דעסק באורייתא, ווייל למעשה האט ער געלערנט תורה. די תורה וואס ער האט געהאט געלערנט אלע יארן פאר ער איז אפגעפארן, די תורה קען מען נישט אוועקנעמען פון אים, די זכות בלייבט פאר אים לעולם ועד, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ס'איז שווער אים גיין דן זיין. אבער ולא לעלמא דאתי ליתא, מען גייט נישט אריינלייגן גן עדן, משום דחטא, ווייל למעשה האט ער געמאכט מורא'דיגע עבירות. און פון דעם איז ער געבליבן אזא אין א לימבא מצב, אז ער קען נישט אריינגיין, קען נישט ווערן פארראכטן, מען קען נישט מאכן קיין דין מיט אים, מען לערנט נישט אריינלייגן גיהנום, גארנישט געשעט נישט מיט אים. איז אמר רבי מאיר האט רבי מאיר געזאגט, מוטב דלידייניה, בעסער איז פאר אים אז מען זאל אים יא דן זיין, וליתא לעלמא דאתי, און שפעטער דורך דעם, איינמאל וואס מען האט אים דן געווען, מען וועט אים אריינלייגן גיהנום, okay, אבער ס'איז נאר פאר א שטיק צייט, און שפעטער וועט ער קענען אנקומען לעלמא דאתי אין גן עדן אריין. האט רבי מאיר געזאגט, מתי אמות, ווען וועל איך שטארבן, ואעלה עשן מקברו, דאס הייסט כ'וועל זוכה זיין אז זאל אויפקומען עשן, א רויך פון זיין קבר, כ'וועל אים קענען אריינלייגן גיהנום, און כאטשיג דורך דעם וועט ער זיך קענען אויסרייניגן, און שפעטער וועט ער קענען אריינקומען צו זיין מקום מנוחה. כי נח נפשיה דר' מאיר, דערציילט די גמרא אז טאקע ווען ר' מאיר איז אוועק פון דער וועלט, סליק קוטרא מקבריה דאחר, איז ארויסגעקומען רויך פון דעם קבר פון אחר, דאס טאקע ר' מאיר האט קען פועל'ן, אז מען האט אים אריינגעלייגט אין גיהנום האט מען כאטשיג דן געווען. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, גבורתא למיקלא רביה, איז דאס עפעס א גדלות פון רבי מאיר אז ער פארברענט דא זיין רעבן, ער לייגט אים אריין גיהנום, גרויסע חכמה, חד הוה ביננא, איין שפעציעלע מענטש, א גרויסער תלמיד איז געווען צווישן אונז, דאס הייסט דער אלישע בן אבויה וואס איז אפגעפארן געווארן, ולא מצינא לאצלויי, און קיינער קען אים נישט קומען ראטעווען. זאגט רב יהודה, זאגט רבי יוחנן, אי נקטיה ביד, ווען איך זאל אנכאפן זיין האנט, מאן מרמי ליה מאן, ווער וועט קענען ארויסנעמען פון מיך? דאס הייסט, איך קען אים ארויסשלעפן פון דארטן, איך וועל אריינגיין דארטן גיהנום, איך וועל ארויסשלעפן פון דארטן, איך וועל אים אריינלייגן צו מקום מנוחתו, איך וועל אריינלייגן גן עדן. אמר זאגט רבי יוחנן, מתי אמות ואכבה עשן מקברו, ווען גיי איך שטארבן, איך קען שוין נישט ווארטן און איך וועל זוכה זיין אויסצולעשן די רויך וואס קומט ארויס פון זיין קבר, ס'הייסט איך קען אים ארויסשלעפן פון גיהנום און איך קען אים אריינלייגן צו זיין ריכטיגע פלאץ. כי נח נפשיה דרבי יוחנן, רבי יוחנן איז טאקע אוועק, פסק קוטרא מקבריה דאחי, האט זיך אויפגעהערט ארויסקומען דאס רויך פונעם קבר פון אחי, דאס הייסט ער האט טאקע זוכה געווען אים ארויסצושלעפן פון דארטן. פתח עליה ההוא ספדנא, ווען מ'האט מספיד געווען רבי יוחנן האט יענער געזאגט אזוי, אפילו שומר הפתח לא עמד לפניך רבינו, אפילו די שומר הפתח האט נישט געקענט ביישטיין פאר דיך, דאס הייסט די גרויסע גדלות פון דיך רבי יוחנן, האסט געקענט אריינגיין אין גיהנום, ארויסשלעפן דעם אחר, ארויסשלעפן דעם אלישע בן אבויה, און אים אריינלייגן אויפן ריכטיגע פלאץ. דערציילט די גמרא ווייטער אז בתו של אחר אתא לקמיה דרבי, די טאכטער פון אחר איז געקומען פאר רבי, אמרה ליה, זי זאגט צו רבי, רבי פרנסני, איך האב נישט קיין פרנסה, איך דארף האבן הילף, און זי בעט אים רבי פרנסני. אמר לה, פרעגט ער זי, בת מי את, ווער ביסטו? איך ווייס איך געב געלט פאר צדקות, אבער ס'איז דא א ליסט, אפשר ביסטו עפעס א מיוחס, דארף מען דיך ארויפלייגן אויבן אויפן ליסט, אפשר זענען מיר אפילו משפחה, so לאמיר הערן ווער ביסטו, בת מי את? אמרה לו, האט זי געזאגט צו אים, בתו של אחר אני, איך בין די טאכטער פון אחר. אמר לה, זאגט דער רבי צו זי, עדיין יש מזרעו בעולם? וואס, ער האט נאך קינדער אויף דער וועלט? והכתיב, שטייט דאך א פסוק אין איוב וואס רעדט דארט פון די רשעים, לא נין לו, אז ער גייט נישט האבן קיין קינדער, ולא נכד בעמו, ס'בלייבט גארנישט איבער דארטן פון זיי. ואין שריד במגוריו, גארנישט בלייבט איבער נישט פון זיי. און דו קומסט מיר זאגן דו ביסט א קינד, איך וואונדער מיך זייער שטארק, ווי קען זיין אז נאך דא א קינד פון אים, פון אזא רשע? אמרה לו זאגט זיין טאכטער, דאס הייסט זאגט די טאכטער פון אחר צו רבי, אמרה לו זאגט זי צו אים, זכור לתורתו ואל תזכור מעשיו, איך בעט דיך דערמאן דיך זיין תורה, דערמאן דיך זיין גדלות בתורה, ער איז נישט געווען סתם עפעס א מענטש, ער איז דאך געווען א גרויסער איד, ער איז דאך געווען א מענטש וואס איז געלעגן אין תורה, האט מחדש געווען אסאך תורה, איז בעט איך דיר געדענק זיין תורה ואל תזכור מעשיו, און געדענק נישט זיינע שלעכטע מעשים. מיד ירדה אש, וסכסכו ספסלו של רבי איז ארויסגעקומען א פייער, מ'האט דערמאנט די תורה פון אחי, אפילו איז אפגעפארן, אבער למעשה מ'האט דערמאנט זיין תורה, איז געקומען ס'האט פארברענט דארטן די באנק פון רבי. בכה רבי, דער רבי געוויינט ואמר געזאגט, ומה למתגנין בה, כך מה דאך איינער וואס האט שפעטער אזוי פארשעמט די תורה, איז אפגעפארן פון וועג, און נאך אלץ קומט די תורה און די תורה מאנט, און די תורה ווייזט דא קוק דא, ס'איז דא א חשיבות לתורה, אפילו יענץ איז אפגעפארן, כ'פארשטיי, אבער למעשה קוק וואס איז דא געשען, וסכסכו ספסלו של רבי, למשתבחין בה על אחת כמה וכמה, דער מענטש וואס בלייבט ערליך, דער מענטש וואס לערנט תורה מתוך יגיעה, ער לערנט און ער פארברענגט, און ער בלייבט ערליך, איז אוודאי און אוודאי ווי גרויס איז זיין תורה. זאגט די גמרא ורב מאיר היכי גמר תורה מפומיה דאחר, די גמרא פרעגט בכלל אויף רב מאיר, רב מאיר איז געווען א תלמיד פון אים, מ'האט דאך יעצט געזען ער לויפט אים נאך אפילו אויף שבת צו הערן תורה פון אים, ווי קען זיין אז רב מאיר לערנט תורה פון אזא סארט מענטש? פרעגט די גמרא והאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, מאי דכתיב שטייט דאך אין פסוק אין מלאכי, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו, און ער טייטשט כי, sorry ווייטער פסוק גייט ווייטער, כי מלאך השם צבקות הוא. און אויף דעם טייטשט ער, אם דומה הרב למלאך השם צבקות, דעמאלס יבקשו תורה מפיהו. כאילו דער פסוק זאגט אונז, אז דו ביסט א תלמיד, דו זוכסט דיך א רבי, וועלכע רבי זאלסטו נעמען? א רבי וואס איז דומה הרב למלאך השם צבקות, פון אים יבקשו תורה מפיהו. ואם לאו, און אויב איז עס נישט אזוי, אל יבקשו תורה מפיהו, גיי נישט בעטן, גיי נישט לערנען תורה פון אים. און פאר דעם פארשטיי איך נישט. ר' מאיר, ער קלעבט זיך דא צו צו אחר, דער אחר וואס ער האט טאקע געווען א גדול בתורה, ער האט געוויסט א געוואלד, אבער למעשה איז ארויסגעגאנגען לתרבות רעה, למעשה פירט זיך נישט אויף אויפן וועג וואס דארף צו זיין, ער איז זיכער נישט דומה למלאך השם צבקות, און נאכאלץ גייט אים נאכלויפן, נאכאלץ וויל ער לערנען תורה פון אים, אויף דעם פרעגט די גמרא ווי קען ר' מאיר דאס מאכן? אמר ריש לקיש זאגט ריש לקיש, ר' מאיר קרא אשתכח, ר' מאיר האט געטראפן א פסוק א אנדערע פסוק ודרש און האט עס געדרשנט, הט אזנך ושמע דברי חכמים, נייג אויס דיין אויער און גיי אויסהערן די דברי חכמים, ולבך תשית לדעתי, און דיין הארץ זאלסטו נייגן אויף מיין תורה צו וויסן. לדעתי, זאגט די גמרא, און פאר דעם לדעתם לא נאמר, נישט צו זייערע דעת הייסט פון יענעם רעבן דער וואס געבט מיר די תורה, אלא לדעתי, דאס הייסט נעם ארויס די תורה פון יענעם. און אויב אזוי האט ער פארשטאנען, פיין, איך קען ארויסנעמען די תורה, און די תורה וויל איך ארויסנעמען. איי יענער האט זיך זיינע משוגעת'ן, יענער האט זיך זיינע עוולות, יענער טוט פאלש, איך ווייס, אבער איך דארף ארויסנעמען די לדעתי דעם חלק פונעם תורה. רבי חנינא אמר, רבי חנינא זאגט מוכרח זאגט, אנדערע פסוק האט ער געדרשנט, שמעי בת וראי והטי אזניך, ושכחי עמך ובית אביך, פארגעס עמך ובית אביך, פארגעס די סביבה ארום, מיך זאלסטו זיך connect ן צו. און פאר דעם האט ער געזאגט, פיין, איך נעם ארויס די תורה, נישט די שלעכטיגקייט. און אויף דעם פרעגט די גמרא, פיין, איך זעה טאקע ר' מאיר געהאט צוויי פסוקים וואס ער קען זיך פארלאזן אויף זיי, אבער למעשה קשו קראי אהדדי, למעשה איז דאך א שטיקל סתירה דא. פריער האט מען געזאגט כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיהו כי מלאך ה' צבקות הוא, זעה איך דאך פארקערט מען קען זיך נאר צוקלעבן און נאר זיך מתדבק זיין צו א רבי וואס טויגט, און דא זעה איך ווי לאנג ער האט צו פארקויפן, אוודאי זאל זיך יא קענען נעמען תורה פון אים, פאר דעם פרעגט די גמרא קשו קראי אהדדי. און אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא ניין ס'נישט קיין קשיא, הא בגדול הא בקטן, א איד וואס איז א גדול בתורה ווי ר' מאיר, ער ווייסט איך בין גענוג שטארק, איך קען ארויס נעמען די ראזשינקעס און די רעשט קען איך לאזן, איז אוודאי קען ער גיין לערנען תורה פון אזא סארט מענטש. דאס וואס די פסוק זאגט אונז כי מלאך השם צבקות הוא, זוך א רבי וואס איז אזוי ווי א מלאך, דאס רעדט זיך פון א קטן, א פשוט'ער מענטש, ער אליינס איז נאכנישט גענוג שטארק ביי זיך, יעצט זוכט ער זיך א רבי, מאך זיכער דו האסט א רבי וואס איז א ערליכע איד, קען זיין נישט אזוי גרויס, קען זיין ער איז נישט דער ריזיגער דאס, אבער איז א ערליכע איד, צו אים זאלסטו דיך גיין מקשר זיין. כי אתא רב דימי, ווען רב דימי קומט פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר האט ער געזאגט אז אמרי במערבא, אין ארץ ישראל שמועסט מען, אין ארץ ישראל זאגט מען, אז ר' מאיר אשתכח תמרי, ר' מאיר האט געטראפן דא א תמר, און אכל תחלא, דאס הייסט די פלייש פון די פרוכט דאס האט ער געגעסן, ושדי שיחלא לברא, און דעם שטיידל פון אינעווייניג, דאס האט ער אוועק געווארפן. דאס הייסט ר' מאיר האט געוואוסט זייער גוט צו מאכן א חילוק, וועלכע חלק פון אים קען איך נעמען, און וועלכע חלק פון אחר קען איך נישט נעמען, און פאר דעם האט ער געזאגט איך בין גענוג שטארק איך קען דאס מברר זיין, איך קען קלאר וויסן וואס יא וואס נישט, קען איך גיין לערנען תורה פון אים. דרש רבא האט רבא געדרשנט אזוי, מאי דכתיב, וואס שטייט אין פסוק, אל גנת אגוז ירדתי לראות באבי הנחל, עס גייט דארט א פסוק אין שיר השירים, וואס וואס גלייכט צו דארטן די חכמים צו א אגוז, און פאר דעם פרעגט די גמרא, למה נמשלו תלמיד חכם לאגוז פארוואס ווערט דער תלמיד חכם צוגעגליכן צו א אגוז צו א ניסל, לומר לך דיר צו זאגן, מה אגוז זה אף על פי שמלוכלך בטיט ובצואה, אמאל קענסטו טרעפן דעם אגוז, ס'ליגט טאקע אין טיט, ס'ליגט אין צואה, אבער אין מה שבתוכו נמאס, האט א דיקע שאלעכץ, פון דרויסן ווערט שמוציג, פון דרויסן ווערט פאר'חזר'ט, פון דרויסן זעהט עס נישט אויס שיין, אבער אין מה שבתוכו נמאס, פון אינעווייניג בלייבט עס ריין, בלייבט עס גוט, מ'קען עס עסן. אף תלמיד חכם אף על פי שסרח, פאר דעם זאלסטו וויסן א תלמיד חכם. אפילו האסטו א תלמיד חכם וואס איז אפגעפארן, אין תורתו נמאסת, די תורה וואס האט אין זיך, דאס קען מען נישט ממאס זיין, קען מען נישט פארעקלן, און פאר דעם די תורה בלייבט ריין, און פאר דעם אז דו ביסט בכוחות ארויסצונעמען נאר די תורה און די אנדערע חלק זאלסטו לאזן, דאס האט ר' מאיר געטון האט ער טאקע געטון אזוי, ווייל די תורה אין תורתו נמאסת. דערציילט די גמרא ווייטער, אשכחיה רבה בר שילא לאליהו, רבה בר שילא טרעפט אליהו הנביא, אמר ליה זאגט ער צו אים צו אליהו הנביא, מאי קא עביד הקדוש ברוך הוא, ווייסט איך וואונדער זיך וואס וואס טוט דער אייבערשטער פון וואס רעדט ער, אמר ליה זאגט אים אליהו הנביא, איך וועל דיר זאגן, קאמר שמעתא מפומיה דכולהו רבנן, ער זאגט איבער מורא'דיגע תורות פון די רבנן, ער רעדט איבער זאכן וואס די רבנן אויף דער וועלט זאגן, אבער זאלסטו וויסן, מפומיה דר' מאיר לא קאמר, זאכן איבערזאגן פון ר' מאיר דאס טוט ער נישט. אמר ליה, פרעגט אים רבה בר שילא צו אליהו הנביא, אמאי? וואס עפעס? וואס מיט ר' מאיר? זאגט אים אה, משום דקא גמר שמעתא מפומיה דאחר, ער האט דאך געלערנט תורה פון אחר, און פאר דעם איבערחזר'ן זאכן וואס ער האט געלערנט אבער עס קומט למעשה פון אחר, עס קומט פון דעם פון דעם מענטש וואס איז אפגעפארן, זאגט דער אייבערשטער איך וויל נישט דערמאנען אזעלכע זאכן, so זאגט דער אייבערשטער פון דעם רעד איך נישט. אמר ליה, זאגט אים אמאי, פארוואס? איך פארשטיי נישט. ר' מאיר רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק. ר' מאיר האט געוואוסט צו מחלק זיין וואס איז תורה, און תורה איז הייליג ווי ס'נישט חילוק פון וואו ס'קומט, און די קליפה דאס האט ער געקענט אוועקווארפן. דאס הייסט נישט דא אין דעם שמץ פסול, ס'נישט דא עפעס וואס קומט דא פון אחר וואס טויגט נישט, און פארדעם דאס איז pure תורה, תורה איז תורה. איז דער אייבערשטער גייט נישט דערמאנען א זאך וואס איז זיין אייגענע תורה? אמר ליה אליהו הנביא זאגט אים ווייסט וואס דו ביסט גערעכט, אין הימל האט מען אנגענומען דיין טענה, און זאלסטו וויסן השתא קאמר, יעצט זאגט דער אייבערשטער זאלסטו וויסן, איינער דא אונטן האט גע'פסק'נט איך שטעל מיך צו צו זיין פסק, און זאלסטו וויסן דער אייבערשטער גייט דיר זאגן, מאיר בני, דער אייבערשטער זאגט זאלסטו וויסן, מאיר בני אומר, מיין קינד מאיר זאגט, דאס הייסט ער ברענגט אונז א מימרא פון ר' מאיר, ווי ר' מאיר זאגט אונז, בזמן שאדם מצטער שכינה מה לשון אומרת, ווען א מענטש איז אין א צער אין א מצב פון א שווערע מצב זאגט די שכינה, כלאני מראש כלאני מזרוע, ס'טוט מיר וויי מיין קאפ, ס'קומט מיר וויי מיין ארם, איך לייד מיט מיט דעם איד. דאס הייסט ער באטייטשט דעם פסוק כי קללת אלקים תלי, זאגט די קללת איז בעצם געטייטשט פון די ווארטן קל לת, ווי רשי ברענגט עס, דאס הייסט ס'איז מיר שווער, ס'איז מיר שווער, דער אייבערשטער זאגט מיר זאלסטו וויסן, דער איד דא מאכט מיט, ס'איז מיר שווער. אבער אם כך הקדוש ברוך הוא מצטער על דמו של רשעים, וואס דארטן רעדט מען דאך מען הענגט איינעם אויף, און נאך אלץ זאגט די תורה זאלסטו וויסן ס'טוט מיר וויי, איי ס'איז אים געקומען די שטראף, מ'האט אים געדארפט הרג'ענען דערפאר, זאגט דער אייבערשטער יא אבער ס'טוט מיר וויי, ווי טוט מיר וויי? די מקום התפילין, די ראש, די זרוע, קל וחומר הדם של צדיקים שנשפך אוודאי און אוודאי פאר די דם פון צדיקים וואס איז נשפך געווארן, מענטשן מאכן מיט, א צדיק גייט אוועק פון דער וועלט, אוודאי און אוודאי וואס מער און מער זאגט דער אייבערשטער, ווי ס'טוט מיר וויי מיין קאפ, און ס'טוט מיר וויי מיין זרוע, כלאני מראשי, כלאני מזרועי. זאגט די גמרא ווייטער, אשכחיה שמואל לרב יהודה, דתלי בעיברא דדשא. שמואל האט געטראפן רב יהודה ווי ער שטייט דארטן ביי די שוועל פון די טיר וקא בכי און ער וויינט. אמר ליה, זאגט אים שמואל, שיננא, רב יהודה דו שארפער מענטש, אמאי קא בכית, דו גאון, דו צדיק, וואס טוט זיך מיט דיר, פארוואס וויינסטו? אמר ליה, זאגט אים, מי זוטרא מאי דכתיב בהו ברבנן, איז דאס עפעס א קלייניקייט וואס שטייט ביי די רבנן, וואס שטייט דארטן אויף תלמידי חכמים אויף גרויסע אידן, ווי דער פסוק אין ישעיה זאגט אונז, איה סופר, דער אייבערשטער פרעגט ווי איז מיין סופר, איה שוקל, איה סופ, איה סופר את המגדלים, מ'האט שוין מסביר וואס דאס מיינט. דאס הייסט די מענטשן זענען אראפ פון וועג, ווי זענען זיי? איך פארמיס זיי, וואס טוט זיך מיט זיי? וואס מיינט עס איה סופר? שהיו סופרים כל אותיות שבתורה, וואס האבן געקענט ציילן יעדע ווארט אין תורה, ווי איז מלאים ווי איז חסרים פונקטליך געוואוסט צו שפילן מיט די numbers פון די תורה. איה שוקל? שהיו שוקלים קלים וחמורים שבתורה, זיי האבן געהאט א מורא'דיגע דעת און א מורא'דיגע קלארקייט, זיי האבן געקענט מאכן קל וחומר'ס. איה סופר את המגדלים, דאס מיינט צו זאגן שהיו שונים שלש מאות הלכות במגדל הפורח באוויר. און אויף דעם טוט זיך שוין וואס דאס מיינט, זיי האבן געהאט 300 הלכות אויף מגדל הפורח באוויר. ס'איז דא אזעלכע וואס זאגן, ווי רשי ברענגט עס, אז מ'רעדט דא פון די למד. די למד איז דאך געמאכט פון אונטן פון א כ', פון אויבן פון א ו', אבער ס'איז אביסל אויף א שיפע angle. און אויף דעם האבן זיי געהאט געוואוסט, זאלסטו וויסן 300 תורות פונקטליך מסביר זיין וואס טוט זיך מיט דעם למד. אנדערע ווילן זאגן דאס גייט אויפן דור הפלגה, אנדערע ווילן זאגן דאס גייט אויף דיני טומאה וטהרה, אנדערע ווילן זאגן זאגן אז זיי האבן געהאט די חכמה פון כישוף האבן זיי געהאט, נישט פארשטייט זיך אז זיי האבן געמאכט כישוף, נאר כדי צו קענען פסק'נען דיני כישוף האבן זיי געדארפט קענען כישוף. איז על כל פנים רעדט מען דא פון גדולי עולם וואס האבן אלעס געקענט, און דער אייבערשטער פרעגט וואו זענען זיי, זיי זענען אראפ פון וועג. ואמר רב אמי, און רב אמי זאגט אונז, תלת מאה בעי, 200 שאלות, בעו דואג ואחיתופל, האט מען געפרעגט, האט האט מען געפרעגט צו דואג, האט דואג און אחיתופל האבן געפרעגט, במגדל הפורח באוויר. יעצט דואג, ער איז געווען די יועץ פון שאול המלך, און למעשה ער איז געווען אזוי גרויס, וואס ער איז געווען די ראש סנהדרין, אבער למעשה ער איז געפאלן, דורך דעם וואס ער האט מלשין געווען אויפן שטאט וואס איז געווען דארטן אויף נוב, דארטן וואס דוד המלך, ער האט געטענה'ט אז דוד המלך האט זיי געהאלפן, אז פארקערט, זיי האבן געהאלפן דוד המלך, מען האט אויסגעהארגעט די גאנצע שטאט, אלע תלמידי חכמים, דאס איז אלעס געווען זיין שולד, דאס הייסט ער איז געפאלן דורך דעם. שפעטער האסטו געהאט אחיתופל, איז געווען א מענטש וואס האט געהאט רוח הקודש, ער איז געפאלן שפעטער מיט די גאנצע מעשה מיט אבשלום, אנשטאט צו גיין וואס דוד המלך האט געוואלט, איז ער געגאנגען דארט וואס אבשלום האט געסופארטעט אבשלום. און אויף דעם זאגט די גמרא, הגם זיי זענען געווען אזוי גרויס, זיי זענען געפאלן. ותנן, אונז האבן אויך געלערנט אז ג' מלכים, דריי קעניגן וארבעה הדיוט, וארבעה הדיוטות, דאס איז בלעם, דואג, אחיתופל, און גיחזי, אין להם חלק לעולם הבא, זיי האבן נישט קיין חלק לעולם הבא. און זאגט רבי יהודה צו אים, אנן, מאי תהוי עלן? דו פרעגסט, דו שמואל פרעגסט מיך וואס איך שטיי דא ביי די שוועל פון די טיר און איך וויין? קוק דא האסטו גדולי עולם, דואג, אחיתופל, וואס זענען געווען אמת'דיגע גדולי עולם, זענען געגליטשט, זענען געפאלן. קוק, איך האב מורא, איך האב מורא פאר זיך אליינס, וואס וועט זיין מיט מיך, אפשר וועל איך אויך גליטשן, יא איך בין טאקע א שארפער, איך קען און איך ווייס און דאס, אבער קוק, קוק וואס זייער סוף איז געווען, ווי ווייס איך אז איך וועל נישט ענדיגן אזוי? אמר ליה האט אים געזאגט שיננא, טינא היתה בלבם, דו שארפער, דו האסט נישט וואס מורא צו האבן, זיי האבן געהאט אזא שמוץ, א שמץ פסול האבן זיי שוין געהאט אין זייער הארץ פון זייער יונגע יארן, דאס הייסט, עפעס איז שוין אינעווייניג געקאכט פון זיי זענען געווען יונג, און פאר דעם דאס איז געווען זייער סוף זענען טאקע געגליטשט. פאר דעם פרעגט די גמרא אחר מאי, פיין, זאגסט זיי זענען געגליטשט so דאס האב איך טאקע נישט, איך בין א ריינער מענטש, פיין, אבער וואס איז געווען די מעשה מיט אחר? ווי איז ער געגליטשט צום סוף, דאס הייסט וואס איז געווען מיט אים יארן צוריק? און אויף דעם זאגט די גמרא אדער זמר יווני לא פסק מפומיה, געזינגט גוי'שע ניגונים, רש"י טייטשט פשוט אלס וואס מען זינגט דא, אז אז מען זינגט דא איז דא א חורבן, ווי קען מען זינגען בכלל? אנדערע זאגן ניין, דער זמר יווני, דאס איז געווען די פראבלעם, ס'איז א יווני, א גוי'שע ניגונים, ס'האט משפיע געווען אויף אים, און פאר דעם צו ס'איז געווען שווערע ווערטער, צו ס'איז געווען זאכן וואס א איד טאר נישט רעדן דערפון, אבער על כל פנים ס'איז געווען זאכן פון outside influence וואס דאס האט אים קאליע געמאכט. און אמרו ליה לאחר, און זיי האבן אויך געזאגט אויף אחר, אז בשעה שהיה עומד בבית המדרש, נאכדעם וואס ער האט געקאכט און געלערנט, זאלסטו וויסן אבער הרבה ספרי מינות נושרו מחיקו, פון זיין טאש איז ארויסגעפאלן ספרים, ביכלעך, נישט ספרים, ביכער פון מינות, און פון דעם זעסטו אז ער האט שוין געהאט א שמץ פסול צו זיינע יונגע יארן, דאס איז נישט קיין נייע זאך, און פון דעם זאגט שמואל צו אים, דו דארפסט נישט זיין באזארגט, דו ביסט okay, דו האסט נישט קיין שמץ פסול פון דיינע יונגע יארן, און פון דעם זאלסטו וויסן, דו וועסט האבן די סייעתא דשמיא, דער אייבערשטער וועט דיך פירן אויפן ריכטיגן וועג, דו וועסט אויסוואקסן און בלייבן פאר לעולם ועד א ערליכער מענטש.